Госпадзі, што з зоркамі робіцца? Ці то ў горадзе не бывае такіх, ці мы там на неба не глядзім? Усклікваў у калядную палескую ноч Юрый Лысятаў на здымках фільма Помози, Боже! Комарова догнати! Де за тия лясиця? Де за тия горілиця? А то я яшчэ малы быў, і было гэта на Сібіру. Ну, нашы то самі з Магілёўскай вобласці, перасяленцы былі, самаходы, як нас там называюць. Ну, я малы быў, а бабы якраз пашлі жыта жаць. Вот интересно. Ага, жито жали они. Уже и суслонов наставляли, уже все, уже заканчивать, уже к вечеру дело было это. А во, за тайги велькая хмара паўзе. А так я дивлюся, говорю: "Ой, зараз буде дождь велькі". Ветер гэтакі падняўся ўжо і нясе на нас яе. І як уже такія кропачкі ажно, і ж не дождь сам, а нейкая сырасць такая ажно на тварнік асядае нейкая такая во. Я спалохаўся. А бабы кінулі жыта жаць, усталі тварам прямо на тую хмару. Встали и вот, это, вот так вот руки в гору, и нек вот так вот это заколыхались. Ага, заколыхались. И як пачалі яны спяваць, и вдруг эта хмара Пошла спынілася, а потым у бок стараною і пайшла. А я ж спалохаўся, за бабу трымаю за спадніцу, мне аж страшно было. Ну, я як жив на родині, нас Прип'ять рядом, Горинь рядом. Нас лодками доставляли ранить. Лодка, правда, большая, баржа называют. Человек 30-40 сядає в ней. Да. И вот едем, ну что, начинаем песняка спевать. И вот один начинає, и тут же и жонки з нами, и мужчины знают. Как дадим, так это за 12 километров слушно по воді, а по воді ж вельми вечором лун йде. Отак моя мати ті рази співала. Їде на кошару, то як заспіває, так і все, і ліс розлягається, і робяки всі зачирикають. А тепер що ми чуємо там? Що ми бачимо у телевізорі? Тільки одна ходить їх колотить, траса там трасе їх у тому телевізорі, бо ж нічого. Ці ж трасцы заменіш голас. Воўк і той працяжна вые. І вовк ти раз у Піліповку вув. Даже протяжно, щоб поняли, що це вовк вує. Нас ті рази вечором у часов 10-12 музики, пісні співають, танцюють. Одні є на одному хвості, а вторі є на другому. Більші є з більшими, менші з меншими. Раніше, як пойде танцювати, так просто любо глядіть. А тепер що? Їм скажи, то вони понімати не хочуть. А з Варою співали теж, за її, як вона басує, то за її співати просто вона басує, а мій голос сам іде, я підводжу. Так за її добре було співати, так добре, що охота пущі, бо здається, ніхто нам і не мішає, так велось у нас з Варою. Ну, у мене друзья був Яша, Саш Кондратов. Вот, хлопці ті, що надо, тоже поють. То ще эти остальные, о, Яша жив. Ге Саши нет, багато нет їх, моїх этих друзей. Уже. Ушли домой. Ну, ничего ж не сделаешь. Годы подходят, все. Помнишь, як наш Макар співав, от этого Івана самого співака батько. Конечно, Это ж співав на все село. Як заспіває, все сходять. Прямо в У Майдані чутно. Осень наша довгая, Осень наша долгая, сей ноченька темная. Кем я буду ночевать? С кем я буду ночевать, свой вечеру вечера. Ну, калі я ўжо з Сібіры сюды прыехаў на Беларусь, ужо жыў, да мяне баба прыехала. Прыехала да мяне баба, во. Ну і была, пагасціла она ў мяне. Ну і ўжо назад ужо ў Свердловск яе праважаў. Вот ехалі аўтобусам з ёй да Баранавіч, а з маёй дзярэўні, з Добрага Бору. Ну і ўжо она, говорит, сидела ля окна, а я уже сидел, а то тут такая ближе. Ага. И она так дивится в окно. Ага, и так покачивая головой и говорит. На меня аж, но и не дивится. Все, говорит, ты ведаешь, Михась, кажа, говорит, а душа и сердце мое тут. І Міхась у далёкай Сібіры пастаянна, паўсюдна чуе векавечны покліч роднага краю. Адкуль все наши роды и прадеды идут. Як побываю, так як якой силы, энергии нейкай набярешься. И на год хапае. Вот он и так и получает. Ничего не сделаешь. И вот одна песня, это про чужину, про все. Калі якраз вот, или и стая летела утиная, а к ёй прибилась два лебеди, як стали те их вудки их щипать и отгонять от своих, что все равно яны чужие. Так оно и е на самом деле, так и в песне. Так як и эта же во песня, во. Ага, такая вот вельмі цікавая. Любимая ихная. Як маленькая дочь была одна, не набравши розуму, замуж отдала. Не набравши розуму, замуж отдала. Не пойду до матульки, годика та й два. Не поеду домой, я годика та й два. На третий годичок птушкой полечу. Некалі гэта гукалі. У одной вёске гукаюць, другой адгукваюцца ёй. І вот город і беда вот прыйшла зараз на краіну нашу, што вот Чарнобыль як захапіў іх страшно. Люди повыезжали со своих вёсок на чужую сторону. Хотелось бы мне погукать, взять рух земли, як у нас берут, и отогнать эту хмару, каб люди повернулись до своих хатов, до своих могилков, где их деды прадеды лежат. У роду хоть один человек повинен застаться. На мяне гэта пало. Мы цяпер спяваем каляду Марыси Зорцы. А 20 год назад спявалі яе матери. Она была такая красивая, что ее назвали Зорочкою. Даже, наверное, красивейша за свою дочку Марусю. Матку Кацярыну у маладосці за прыгажосць зоркай называлі. І дачка выйшла зорка. От, Кацезурко, пройшло 20 лет, як ми тобі співали. А теперь будем спевать твоей дочце Маруси, зорцы. Ой, красна, красна, лузе калина, святы вечора еще красней, Маруся мала, святы вечора леса село, село зелене. А ў мужыкоў на святы свая адвечная прыгажосць. Галасны спеў. Плакала дівчина, я була молода. Плакала дівчина, я була молода. Ой, плакала, плакала, да на речку доела, да наверила дівчину я жалела. Наверила дівчину я жалела. Это дело было 3 часа ночи. Соседи пошли домой, а я пошел напрямую. Подходжу я до слободы, и это, бачу, с левой стороны тоже двигается человек за мною. Я, правда, остановлюсь, закурил. Ну, когда я иду по своему направлению, я, говорю, не трогаю. Вот, и это. Вона меня берет за плечи и сжимая, аж груди в мене сходятся. Я, правда, п'ять став. Кажу, мене, як ти мене сопровождаєш, догнала, влезай, покажися мне. Я ж, кажу, тебе не боюся. Вот. Ну и, правда, меня до канаву довело. Довело до канавы, и я отчепилась от меня после этого. Так на мені все обмертвило, мертвое таке все було, що повністю я 3 дня не мог нічим повернутися. Так, на Маню, родную жонку, не забудзешся. А калі ж яна яшчэ была і найпершая спявачка. Не растет, и на то горе всех полях там не стяга не растет. На то горе всех полях там не стяга не растет. Ой, там только растет, только травка же шелкова, только растет, ой, только травка шелкова. Вот там и только растет, ой, только травка шелкова. Ой, под тем же кустом солдат убитый лежав, а в його на гроді лежав. Його на гроді і крест воєге лежав. А як паднімала гэтую песню Маня, калі яе Сцяпан запяваў. Старинные песни, то надо ушло співати. Вона вже знала мої повороти, де я вже зверну коліно, і вона знала вже наизусть мене. А от з другим я вже не можу зложитися. Ну, не то я вже. Земля наша мамочка, пришла к тебе поклонитесь, своим гором поделитесь. Ты ж нас поила, ты ж нас кормила, а что с тобой теперь стало? Хаточки стоять, як сироточки, а мы разлетелись, як птушечки с гнезда. Никто на весну не откликается, никто на весну не отгукается, никто на весну не отзывается. Ветер, реченька широкая, моя рученька моя. Ніхто на весну не отгукается, Никто на весну не отзывается, никто на весну не откликается. Речка реченька моя, ударила волна. Помажи, Боже! Хмару одогнати, за те ляса, те лясе темные, за те я гори високі.